Ye darasa hahe, hagwe masuala, ye mndru ola hadaza, ola kwa uzisa ta, hadiso mhono wa uzisa suala. Bahi hatso uzisa suala la kiujufumu wona ulaba. Bahi we uzisa suala la kiulaba ula, sha fundi djabu yaka humdjibu amba ukaya, le djawabu lahangu na wendo ukaya, o wakati wa Imamu Shafi'i wa ukaya nyongo mndru saudja, nyongo mndru bo Shafi'i. Hanyongo ho. Haukabali hanjia harimwa tabu hasibabu ni mavazi yala, bahi ya kudja, ya mtro. Na timizi hadisi, djo ule masuala, hina mna iyo, mafundi wa wanu wa djo ujibu ya weka ono, usidjo shinda. Bahi, ye fundi wala nena mna iyo. Ye khatibu hamnika ya ukaya, bo shasa, bo fuasha. Karadi udjuhe ukhutubu. Asha, karadi wa khutubu. Hamba asha, asha, asha. Hauka mane mna fundi hamba, ye kina shioni, si wandru ndo tukuzana. Ye khatibu ola, mwatsi nge mhara, mbili ngusimbishwa pvala ukana ritukuzana. Hadja hamdungia pvala ka, ukaradi wadja wa khutubu, asha la kakaradi la, mustafa. Hamdungia kindini, pvahema amuma wakapvala pvao, waumbise khatibu, wamtsaha uka ndizo ya djuha ya khutubu. Ola hazingamaniha. Mdjo bahali siasa tse. Waka mdru mdjini hatru. Wanga waka mdjini hatru. Shetsu mba isi. Mabinguni. Eba mnao. Ndaye. Bahi. Waka mdru mdjini. Hanambia hadisi msiriti wa djumwa. Wakati wa alasiri. Hama ukaya, wakati yenda Bushini, hakaende harumwa mna mdji. E mna mdji wola kawadjaka hata mna shioni. Halafu yenda djende mna shioni. Hakaye mndru mbaba yafanya ada. Ya, wongeneze djuba zila za uvaa. Hadja mna shioni. Halafu waka mndru mbaba iyo, mbushi, yakana mwana hahe, yaka mwade, kari mazetwani. Halafu yenda ukaya, ngamdjoshinda ndje nibonese mwana ho uwo. Na uwo mndru ikao, yesi mna shioni hata, mdjini watoka yesi mna shioni. Allahumma, bese, udjo usome Fatiha. Ba, mshani mbonese. Mshina. Hende pvala, hende habari shosha, habari shosha, habari za ndji. Hende pvala haliso mshopele habari za ndji. جنة ونعيمها سعد, ne pvala habari za ndji, ketsomba hata ndrongo za dua pvala. Hata, hata, hata. Tuma salama kafi ya Madina, yo tsi dua. Ngono. Habari za ndji, yo tsi dua. Ye dua ya habari za ndji, nde ya mwiso. اللهم يا باسط اليدين بالعطية. Ndele mana ke karti miso, makaya basa ngasoma we dua. Shumana nhula zila atiri, ya shamaili, de ze sifa, de sira. Banga kabala hamsome habari za ndji pvala hata, hamremei. E mwana we. Mnyezi Mungu hamnika kabuli. E mwana wo. Bali wo bwana, wala hafanya takarima pvala, ye shefu wala, hatsomtsindzia mbeya kamili, mbeya kamili, hakana mbe zindji. Mbe bwa. Ya ule madibu yakaunikiwa. Basi, kabo wandzo kari kambu hazungula sini kwamba hindru, asha. Sinde namna iyo. Ngapvo swahaba, yazungwa Mungu, e madibu ya libu ngamdjo hindrini. Hatsona tajiri. E madibu yanikiwa, hatsotajirisiwa, hauka utajiri harimwa Usilamu, eka mndru ngena mbuzi hau magondzi 40, yapvo ngawe tajiri, wambo katowe zaka, eka ngizo 39, yapvo nakutsi tajiri. Mpaka zitimu 40. Wambo kutowe zaka. Kutowe ndzima. Bahi, ye swahaba ola nde hazungwa Mungu. Na hatsomzunguwa بفاتحة الكتاب، الحمد bahi. Kadjasoma zindji. Hatsomzunguwa he Fatiha. Bahi malipvo ikao ndo yakaulipvwa yatsaha yalipvwa, hamba ngamtsaho ninikwa mbuzi 40. Ngapvo mndru djina swahaba wa satsa na haliwa mbuzi 100. Mtrume swalla Allahu alayhi wa sallam ze ndrongo zila hadja haeleshe wazo. Ngapvo mtrume ze ndrongo zila ngwabodje. Mtrume hamuhise swahaba ukaya endo pveya husomesa. Ya uke Fatiha, inu dua ya kamili, mndru djo urenga yazunguwe mndru. Sha ye fasiri yapvo, yamba استفهام تقريري. Ilo suala litsuhandza djawabu. Ye fasiri yapvo mtrume hadjibiwa swafi, hayapvo ya uke swahaba wahahe, hashindi haelewa ukaya pvanu ye Fatiha inu dua ya kamili. Hadjibiwa. Halafu mtrume hamba kaenda arenge wana mbuzi waho wao, uswarifu namna wandzao, ba, ye ndrongo ya kheri, أحق أن يؤخذ عليه أجر. Ye ndrongo ya kheri ya uka mndru yalipvwa hiyo, كتاب الله, nde shiyo sha Mnyezi Mungu, eka mndru hazungwa mndru he Kur'ani, yo ndo haki ya uka yalipvwa, so ndo wagangi iho. Mndru halipvwa wagangi bahasha, hadi hamnika mbuzi ya midumi mitsanu, Sha ye mndru yazungulwa he Kur'ani, weka ni kwamba ngari mfupve madji. Na pvale madji asili yahayo harimwa ye ruqya, mafundi wahe ruqya ngwao pvanu. Pvale asili yahe madji yala, kayidjaka bidi mndru nikesi mafundi, hau wanazioni. Pvale asili yahe madji yala yabidi yanwe ndo imwade. Ibidi unike fundi yavuziliye pvala zi aya za ubutulishe masahiri, kozi handraru. Yatsanganye ne aya ilo harimwa surati Nun wal Qalami, surati al-Qalami, ho mwisizoni, وإن يكاد الذين كفروا. Neze kulu yazishopvela yahunike. Yapvo haina mba hindru, eka huliswa masahiri, eka hunu masahiri, eka hunu mahusuda, eka ngazilawao. Ele asili. Sha no mronge madji mrinika, pvatsu sisi ngaso ori mrifanya. Sio. Kana mdru mana buro mwisoni mana yapvo, hata enveloppe rike kanikiwa. Ba. Ngami la hubi, ngami la hubi. So, letso kaya, mze wangu woyi. Haonesa namna inu, hende hafungwa, mbe kamili. Hau mana nambwe hadisi ndapvo kaya, be kwa haishiya, itilwa YouTube ye, kana utabiya. Haka umbo hangu, mze wangu. Bahi, ikatamba mze wangu tsi mpaka nianzaya. Yeo. Marahaba. Sha pvo tsi ndaye harimwa hadisi, shele kazi je hadisi muzuri janayi. Ndjo ndo mshiriya. Bahi, haonesa namna inu hafungwa he mbe. Bahi pvo yafungwa kadjafanya mezi mindji pvala. Siku la hadji wangu, mndru afungwa mbe hata pvangu. Nazione adui. Simuhundre, mhundre djo be namna iyo. Bahi nazione adui, yafungwa he namna iyo ba. Bahi, na ngoni mwa usiku ye khatibu wa mdjini hatru, hadjuha hasafiri yende Bushini. Yende Itombe hatsudja ho mdjini hula. Bahi randzi yandjo mdjini hula, wale mze wangu namba إنا لله وإنا إليه راجعون. Ya, ibu wangu apvasa sasa hivi nuha. Shuko mdjini hula wanda mwasa mrenge kaona ye fundi. Habari za ndji na djahamali yo, unde zungula mura habari za ndji. Katela shefu wala hata tangaza za ndrongo zina kaona fundi mhuu. Hena mndru ladu wa hula mtsongo mtsaha hula. Katela fundi wadja. Bahi, zidjiri hena mna. Na redjea mwe hadisi kama ya ndisa na zori timizi yo rizi haya. Rinja mwe hadisi ya ukaya mndru woyi, ye khatibu hamtsaha ya uka mdawe tafadhali. Udjuhe uhe pvanu, uhutubu. Ye mndru wola hau mkaye namna, ye maamuma wa insiste, eka ndjadjuha pvanu, wadjo lipva sheo. Wadjo mba kambe sema na ye kiemba ila ila, kiemba ya ndrabo ya tsi mna shioni. Bese wangu wa ndrabo, wingi muhara. Halafu hadjuha mba kandizo wode ya hutubu. Mwangalie mbe tusoma hata, hata, hata. Yazingamanyiwa ya ukaya yende ya hutubu. Bali haya harare ni mbali bala haheya. Haregeze mikro bala hamba ukaya. Raha nedje kasanise hutuba ya usiku wa leo unu. Ngamuzo suala. Wala wamba ukaya Yesu anahenda ikozi sawa. Ke suala nda inu. Endo pvi hari mwanyi ye udjuwa ze ndrongo ikao ndo mdjoka uza baba. Ndo pvi ye mndru ikao ndo udjuwa ze ndrongo ikao ndo mdjoka baba. Wandru wakapvala wontsi piya wamba ukaya karitsudjuwa ze ndrongo ikao mdjoka uza baba no. Baba nga minga msiho ntsu hutubu, hauka tsina hutubu la ngwa djinga madani. Hasi. Ye khatibu wa za kweli hahaba la hutubu. Ye djumwa ya pvili idja, ye khatibu hadja pvala hadja hamparisa. Mbasha bofu, karadhi. Djuha uhutubu sa subuti. Wale ba wa insist. Hadjuha haheya. Hamba ukaya ngarudi tsena nuse suala tsena. Yeli djuko ni permettre ya ukani hutubu. Wala wakentsi wadjo wamdjibu. Hamba ukaya suala nda inu. Endo pvi hari mwanyi ye udjuwo izo ndrongo ikao ndo mdjoka uze baba no. Wandru wala wontsi piya wamba ukaya ndasi ngaridjuwao. Hamba ka, apve nge yapvo ngamsiho, hauka kapvatsi faida ukana mbe ndrongo ikao ngamzidjuwao. Ngamsiho, kapvatsi faida ukana ndje mbe pvanu mbe ndrongo mzidjuwao, ngana mbona le, ngamzidjuwao. Hasi. Idja hata ye djumwa ya raru. Ye maamuma piya waelewana, wakubaliana, wafikiana. Ya ukaya ye djumwa ya raru, eka hadja, ye nusu hari mwasi, na rambe ukaya si karitsudjuwa. Ye nusu rambe ukaya, si ngaridjuwao, rimzingamanye ya rihutubiliye. Hadja harare ni mbari pvala, hangwa ya he, ha he. Hade hwambe ila suala wilo. Ndo pvi ye udjuwo zo ikao ndo mdjoka baba. Ye nusu hamba ukaya la si ngaridjuwao, ye nusu si karitsudjuwa bo fundi. Hamba apve ngeye, owadjuwao na wasomesa watsodjuwa. Hadjuha hasi, hadjurehe namna iyo. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وما كان من توفيق فمن الله تعالى وحده. وما كان من خطأ أو نسيان فمني ومن الشيطان، والله ورسوله منه براءة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ngarudjo dunga ye masuala, na wamwedja na upréciser elera, zidakika zahe masuala, haukaya masuala kana limite. Halafu ngarudjo se masuala he namna iyo ribuwa he namna. بسم الله الرحمن الرحيم. E mwenyesi pvanu nguziso suala ye hukuma yahe mavalla he watru, no baba hatru, no wadjomba hatru, no wananyasi, ikao ndo walolao harumwa emalaho, no wariloleyao. Wendja pvala udja wetsa mazaima, emalaho ha nyimani, hau hausutene nyimani. E wandru hama nda wao, ye hukuma yahao hindri. Ye hakika, suala muhimu halisi, inge tsi ndapvo yoke suala idjange ulazimu nidjibu, sha tsidjo hamba ukaya na rapprocher ye djawabu. Haukaya, eze ndrongoo zaho wandru wao, tsi zimendjeza be maudu. Pvala raha ndjafasiri tabaki, hata ndjafasiri hata. Samba zila lafanya la traduction. No wandru wao ndjadiwaza. Hata. Hata. Sha haudjibu sheria kanga bo mndru ba maudu kao mndru kana udhuri. Haina mndru ikao ndo yatsambaza ye baina ya mwana na mbaba. Ye baina ya mwana na mdzadze. Ye baina ya mndru na mndru. Ye baina ya malaho. Mndru hama ndo nge harumwa laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dunia mwa. Nifasiri ya laana ndo ukaya wo hatolwa harumwa ze rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. لعن الله من فرق بين والد وولدتها، ووالدها. Mwenyezi Mungu namlaani, yamtowe harimwa rehma yahahe, haina mndru ikao ndo yadjatra fitna, na utsambaze baina ya mwana na mbaba hahe, hawe baina ya mwana na mdzadze hahe. Hafasiri ya ukaya, Mwenyezi Mungu namlaani, yamtowe harimwa rehma yahahe, yamrende tsi hindru, yammenyele maesha hahe, yammenyele unono wahahe. Haina mndru ikao ndo yatra fitna harimwa mdji, harimwa malaho. Hauka ezi hadisi za Mtrume, yo urumia mba hindru ambao ijmali, bil ijaz, ijaz. Hauka Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba ukaya, أنا أفصح العرب بيد أني من قريش. Mi nde mwendza faswaha harimwa Warabu. Hauka mi tsipvuha harimwa ye Makuraishi. Ni Makuraishi wandru wandru wendza faswaha. Ye hadisi yinu ye phrase uyo, ye phrase namna hamba, hamba mi nde mwendza faswaha harimwa Warabu. Sha ndo ukaya tabu, na uyo katsipvuha harimwa Makuraishi. Yapvo ka Mungu isho namna iyo mndru afikiri ukaya, yapvo Mtrume yapvuha harimwa Makuraishi, zimsisi daraja harimwa ufaswaha. Sha yapvo, ye fasiri ya yapvo, ngendzo yonese ukaya ina faswaha, hauka Makuraishi wandru wendza faswaha, naye hapvuha harimwa Makuraishi. Yo sawa yeka fundi pvanu ngwandzo yadjifahari ya ukaya yaudjwa Shingazidja, hauka ye mdjuhu wa Mbaye Tambwe. Ika hamba ukaya pvanu mi na faswaha wa Shingazidja. She tabu yapvo yauka mi mdjuhu wa Mbaye Tambwe. Yapvo lelo kayo tsi tabu. Sha yo grade. Bahi ngarandzo nidjibu ha mukhtaswara, kwa mtsu ndjibu hakuu, ngapvo wakati wa hayo mauri, insha Allahu Ta'ala. Yauka mndru hama ndo wo nge harimwa laana ndziro. Bal, eka ngarandzo rirésumé, wao wandru ikao, ngwadjo ukaziwa harimwa le sindzo la Abi Lahabi, wo mndru wahao, ndo mndru wambwao Lahabi. Bale ntsihu ya kiyama, o wandru ngwadjo undja mndroni, ha grade. Wafuma mdji ndo mfuma mdji wahao. Wazuku wano uzuku wahao. Sha mtsu fuma mdji wa Kikomori, matsudjwelewa nayi. Da. Ye mndru ikao haka mtakabarifu, kibri, hafuniyo, wo mndru ka harimwa le sindzo la Firauna, hauka esha kauwa Firauna ila kibri. Ye mndru ikao hofa hahe, hafuna unafiki, ngudjo ka harimwa le sindzo lahe mhuu waho wanafiki, Ubay ibn Salul, Abdallah ibn Ubay ibn Salul, wa hakadha he namna iyo. Idhan, awandzo neso ukaya mndru hama ndo wo, nge harimwa khatwari enda mno, sha ngasina miadi ndasi naye, ngarudjo mpara, maudjira ndasi naye, hauka ye hadisi yake ndasi naye ndo maudu, insha Allahu Ta'ala. Insha Allah. Halafu babaye hadja hanambia ukaya nimrentse mdrumshe woyi, ye mahari yahe mimi ndjo humnika, leze twalaka zahangu ndjo humfungu. Halafu tsika utsaha mimi ndjo ukaya, ye mbaba uwo nge mdru hindri, ye mimi ngami mdru hindri. Suala muhimu. Rambi, الطلاق يهتز له عرش الرحمن. Umenya ndola, utsilila twalaka, yo urindrisa ye arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati ikao ndo wambia mdrumshe waho ya ukaya tsi ufunguwa, bahi arshi, ikaramba arshi, yo nde kanape, hau nde shetwani ya Mwenyezi Mungu yaliyo ho djumwisho. Hautsaha relewe le kalima wilo. Ngamba سرير الملك. Le shehiri sha kiufaume. Bahi, wakati ka wodo mndru yashila twalaka, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yo urindila. Ane shirindila mbe shehiri kaumbe, ndo yakantsi ya الرحمن على العرش استوى. Sho urindila. Baada pvala hata ye malaika wanane ikao ndo warawa ye kanape hau ye arshi ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. He namna ikao ndo waparisao ye shehiri shila shirindindrao, hau ye arshi ilo rindindrao, wo mdja uhara wa usa Mnyezi Mungu, ka wo Mnyezi Mungu, ye wo imdwiri, ye mdru ikao ndo urindiso ye arshi yahaho wo Mnyezi Mungu. Uka wo mdru mwahangu wa pewu uko para fulani. Baada we malaika watuka humlani. Bahi twalaka, أبغض الحلال عند الله سبحانه وتعالى. Iyo nde ndrongoo ya mubaha ya halali. Ikao Mnyezi Mungu yeka djibwaniyo, eka mndru haifanya. Umenya ndola. Nde maana ya ukara mndru kaya تزوجوا ولا تطلقوا. Na mdolola, sha mtsidjo fungua wandru washe hanyu. Yapvo hayina mndru ikao ndo yambia mndru, hau ndo yasaidia mndru ya ukaya menye ndola, na djuwa ya ukaya uwo ngu usaidio mndru, hau ngu fanyo ndrongoo za ukaya ziheze Mnyezi Mungu usiu. Nge harumwa laana ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amma hudjibu le suala, hauka ilo suala lindjao harumwa fikihi. Baada ukaya mbaba woyi hambia ukaya mfungue. Eka humfungua yapvo mahari yaho ndeze twalaka, kapvutsuzi nde twalaka. Ibaki. Le kalima lilo, lo kalima dziro, hahundru maasi mbaba wu. Hau basi ibaki harumwa wewe. Ye humfungua, hau kudja mfungua. Eka mbaba hambia uka mfungue pvaho, ye mahari ndeze twalaka, humfungua, yapvo ye twalaka ngiyo swahiha. Ye twalaka ngiyo swahiha, hauka kadja hurendza nvu. Pvanu ye twalaka itso swahiha, nde twalaka mndru yadja yarenzwa nvu, ya uka nge bidi umfungue, kudja mfungua ngaridjo huwa, no wandru ikao ndo hurendza nvu, wala wandru ikao ngwadjo uréagir zila ikao ndo wahamba, wala tsongo fanya bêtise. Wala wandru ikao ngwaona nvu hama, raha nawe. Iyo nde ze conditions za huona zo mwa hetu kihwambao. Sha ika uparisa mndru ikao udjishila mndru membe, amba kafungue mndru mshe haho, yafunga wanga mndru membe, hau ngamdjo huwa. Na wala mndru ikao ngudjishila umuwe, itso lazimu umfungue. Ika humfungua, apvo twalaka ngiyo swahiha. Bahi wakati ikao nde mbaba, baada kangenele dhambi, yahwambia pvaho wakubali wamfungua, yapvo twalaka ikiri. Watsina hata mataradudi. Masala ya pvili, ndo upande wa heze mahari. Madama ukaya hamba he namna iyo, mkubaliana ho djumwa heze ndrongoo iyo, yapvo iyo sawa na khulu. Ndo apvasa ngwandzo mdrumshe haho, mdrumshe haho katsuhandza. Hau ye famiyi yahe mdrumshe watsanganyihana ne mdrumshe, wandzo wahutowe ho dahoni. Na ula mdrumshe wamlola, hudjumwa mahari, na mazahiri. Baada pvala ngwandzo wahambe ukaya, nge bidi urohe ho dahoni. Na kutsuhandza urohe ho dahoni. Yapvo, eka mashtaka yadja, yapvo kadhi yo hamba ya ukaya, ye ngamdjo humredjeza ye mahari yahahe. Hauka zidjiri ha Mtrume swallallahu alayhi wa alihi wa sallama, waka mwanamshe hendo ha Mtrume swallallahu alayhi wa sallama ka, ya Rasulallah, bo Mtrume, ndjaka udja pvanu ndjeni aibishe mdrumme hangu, ya ukaya katsuzingara ndo ya ibada. Sha ndo ukaya mdrumme hangu yedje sha linu, yedje sha li nge faible. Ika shinu hundjibiza ngoza tanda. Ile fasira yao. Sha harumia ile kalima kaya, yedje sha linu. Pvahe Mtrume haelewa. Ya uka, ambe se ngwandzo unambie ya ukaya, ngotsaho udje uredjeilwa ne mdrumme haho wa mwando yakaya hulola, hamba naam, dja uhalisi hwende wa Mtrume. Ngamtsaho mdrumme wa mwando, be wa pvili woyi, ntsudjibu hata. Pvahe Mtrume swallallahu alayhi wa alihi wa sallam anuka. أتردين عليه حديقته؟ Ye ngodjo mredjeza le shamba lahahe, ye jardin yahahe, yaani le mahari. Ye ngodjo mredjeza mahari yahahe, hamba naam ngamdjo mredjeza. Baanda pvala, Mtrume hambia mdrumme kakubali urenge mahari, hakubali harenge mahari, hafasikhisha ye ndola. Halafu ndo kayini ya ukiri, ya ukaya, eka wandru wakubaliana ukaya, nde mahari pia, yo ukiri. Eka nde nusu yahe mahari, yo ukiri. Hauka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamba ukaya, لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن ولا تمسكوهن ضرارا لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن. Eka nde wanga mnyeshiwe baina hanyu no wandru washe hanyu. Mwende hata kamtsudjiliwa no wandru washe hanyu, Mtsudja mwandzo warenda nayi hata na uwasamize na uwarenda nayi hata mwasababishe ukaya wadjihundre obligatoire ya ukaya wahule ze twalaka ili mhundre nusu harimwa izo ikao ndo mwatowa ye mahari hanyu. Hauka ngapvo mndru, pvalasi, harimwa tumiya biraila, wakati nakaweleza umwango unu wahe khulu, uhula twalaka, mabofu. Hamba c'est bon. Beke mdrumshe hangu hamba sa ntsudjibwa naye, ngamtsudjo créer problème hawe msasanya hata mpaka hule ze twalaka. Mpaka hule. Ngani, sha izo kazidja harimwa kadhi. Ndo hangaliya eze haki. Ye mwenye haki yanikwa haki. Sha tsi ndo kaambe kaya, il faut yahule. Kutsumnika masurufu ngwandzo yahule, hule hindri. Kutsumnika masurufu. Kutsumlaliya ngwandzo yahule, hule hindri. Ngamdjo ziambo ha mukhtaswari, sha ngafikiri djawabu tsinika, ngi harimwa khatwari yenda mno, ye twalaka ngi ivalide, wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum. Nadhani se suala, ama pvaha, mimi mwanamshe hangu. Mdjomba hadja hamba ukana, mdrume namba ka, pvanu rantsi mdrumshe hangu. Hayi mwanamshe hangu, pvahamba ukana, ngudjo djuwa ulola, ngudjo djuwa ulolwa. Yapvo hasa mfunguwa hau. Kalima muhimu, ye kalima iyo ngayidjiriyo harumwa wendji waho wa Komori. Ngudjo ulolwa. Ye twalaka ihanyisiha mabakiya mayili. Harumwa mabakiya mayili ihanyisiha mabakiya mayili. Harumwa mabakiya mayili ihanyisiha mabakiya mayili. Ye twalaka ihanyisiha ha namna zindji. Bahi mengoni mwa ye mabwanyiso ya twalaka, ngapvo twalaka yambwao twalakun swarihun na twalakun kinaya. Ngapvo twalaka ya pvenuha, na twalaka ya tsupvenuha. Ye ya pvenuha hindri, ndeka hambiye mdrumshe haho ya ukaya, tsi ufunguwa, tsi utwalaki, tsi hurantsi. Kalima hama ndilo kalitsutsaha niya. Yeka hambiye mdrumshe haho ya ukaya tsi ufunguwa, bahi kwa ila bêtise. Ya wendo lese itsindziha. Waka thalathun jadduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Ndrongoo ndraru zo kazifayi mtezo. Wendo hadja umbe, eka hadja umbe ka ngozifanyilo mtezo, zo wazi wa sérieux. Eka hamba ngofanyo sérieux, zo sérieux. Eya handani twalaka. Eka hambiye mdrumshe haho ka tsi ufunguwa, tseha, sakariha, ya uka pvatsi ndola. Bali hata wanazioni wahe fikihi warambiya ukaya, eka ngawe hondze, baada pvala hudja huinyambuwa, ba ndja ufunguwa. Ye twalaka ivalide. Ye twalaka ivalide. Yende masala ikao ketsubidi mnashioni yandjiye harumwa fatawa raha yedjaka hasomo ndo mwango wahe twalaka. Hako mwango mdziro. No udziro wahao ndo ukaya eka hutrompe harumwa mwango wahe twalaka, swa ngodjo trambuha harumwa zina, swa ngodjo trambaza ndola. Unu mwango mdziro. Ngandzo mndru yakentsi yasome ndo namna za hamba mwango wahe twalaka. Kabla ya udjibu suala la uhusu twalaka. Haukaya eka uhusu suala he namna iyo. Mndru ahuzisa, hamba kanoya, uka tsi problème, na pvala, yeka pvo problème, yapvo mtru harumwa zina. Haukaya mndru hama ndo weka hatowa twalaka. Utwalaka no ka tsi problème. Na pvala kadjanuni ya uka nguredjeyi, ye mdrumshe ya uka tsuwaza ila. Na pvala nguwazi uka nge harumwa zina. Yapvo mpaka ambe ka nguredjeyi, ye mdrumshe. Ze ndrongoo ndraru ka, zo kazifayi mtezo, twalaka. Eya pvili raja, uredjeyi ye mdrumshe. Eka ufunguwe mdrumshe. Baada pvala amba ka tsiredjeyi ye mdrumshe hangu, wasa humredjeyi. Mpaka mazahiri, tsi mpaka. Tsi mpaka. Ye mazahiri, la bil istihbab, yo suna. Mazahiri, ila yo suna. Hayi, yeka mdrumshe kayakubali. Kayakubali. Yo haki Mwenyezi Mungu yahunika. وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا. Owanaume hao, wo ndo aula wa uredjeyi wanawashe hao, tant que ye ida kayidjahisa. Eka ufunguwe mdrumshe, raha ye ida kayidjahisa, we udjuwa humredjeyi, reka hakubali, reka kadjakubali. Reka hubula mwango, reka kadjahubula mwango. Sha hautsaha, utowe taradudi harumwa ze ndrongoo izo, we udjuwa upara mazahiri wambe ukaya tsiredjeyi mdrumshe hangu. Eka hubula mwango ndizo, kadjahubula ndizo, sha eka hakaza ndola yapvo, nawe sa hamba huredjeyi, ye ida kayidjahisa, izo zina sha yo tsi ndola, wallahu ta'ala a'lam. Eka tsidjibu suala namna eka tsidiwaza, ngudjo redjeze suala namna. Assalamu alaikum. Tsandza niuzise parce que wafanyao ndrongoo ikao usilamu uharaza. Habari pvanu apvaha zukwa kumzwa pvanu hanibaliya sile tsilolo, nishilana ke mahari, riyal 1000, par exemple. Idja, mahari yana ka ntsao mazahiri ya Mwenyezi Mungu, wale wana Mwenyezi Mungu na mitrume wa isha na malaika, ka ukubali we mbaba uloze mwanaho, riyal 1000. Idja, ni, idja, tsuka kule ulime, ni samahani. Hauka ngamfikiri ukaya ye suala ndjatimizi. Ye suala we ndjatimizi. Hauka ye suala ika hudja ukaya, wasikofanya sherehe. Ye suala ika hudja ya ukaya, nde mdru ikao hambia ye mdrumshe wahahe mfano, ya ukaya mdru djo ulola, ika hambia mwana hahe hau, ye namna. Halafu tsika hweleze namna twalaka ya kafi. Bahi, tsonesa ukaya twalaka ihanyisi ya kiyama, mayili. Ngapvo twalaka sariha. Ye twalaka ya benuha. Ye twalaka ya benuha nde kahambia mdrumshe ukaya tsi ufungua, tsi urantsi, tsi utwalaki. Ye twalaka ya pvili ya twalakun kinaya. Twalaka ya kinaya. Tsonesa ya mwando ke ya mwando kisuta djia, niya. Ika hambia mdrumshe, hawe kama baba hanu kaya tsi mfungua. Hau hamba kaya, ula nde mtwalaka wahangu, nde mtwalaka wahangu. Ika hurumia kalima mutallaka, apvo yo sawa ika hamba kaya, talaktuka. Bahi, ika hurumia kalima ilo, kalitsuta dja niya. Apvo za ngozizi. Amma ye bakia la pvili, waha twalaka ngwao kinaya. Kinaya linu kalima lilo na sens mbili hau plus hana yapvo. Ika hambia mdrumshe waho ya ukaya, ishiya, roha, roho dahoni, enda redjo wa huda, wa nduzaho. Ika hambia mdrumshe waho ka roho dahoni, wende wangare nduzaho. Iyo, wodjo uzisiwa. Ye uka ukusuda hindri, ye ukaya roho dahoni, enda ngariye wa nduzaho. Ika hamba ukaya tsika ukusudia, ukaya tsi mfungua, yapvo imenyeha. Sha ika hamba ka, bala tsika ukusudia, ende ngare wa nduzaho, ende wala uliye, yapvo kedja menyeha. Idhan, kinaya hama ndiyo, ya ukaya ngudjo djuwa ulolwa. Sha iyo tsi fasiri kudjamba ukaya mfungua, wodjo uzisiwa ka, yele kalima linu kwa kusudia hindri wakati ikao ndo wahamba ya ukaya ngudjo djuwa ulolwa. Bahi kwa ikaya, o windji wahatru usi wa Komori. Eka mdru hambia mdrumshe ukaya ngudjo djuwa ulola, bala ngukusudia ukaya hamfungua. Yule nali lo windji, sha iyo kinaya, lazima uzisiwa ya ukaya, ye uka ukusudia hindri harimwa le kalima linu. Uka ukusudia hindri, eka hadjibu ya ukaya tsika ukusudia ukaya ngudjo djuwa ulola ya ukaya tsi mfungua, yapvo imenyeha. Sha yeka hamba ukaya, tsika hamba ukaya ngudjo djuwa ulolwa, tsika ukusudia ukaya ngudjo djuwa ulolwa, eka tsi mfungua, na hanya mfungua. Harimwa le kalima la twalaka wakati ufungua tsi urantsi,